Доминик Нарманиа апульт змоу амашьына ҳамҭас иоураны дыҟоуп ашықәс ҿыц ааира мышқәак шыбжьоу. Иара дрыхыԥхьаӡалоуп иҷыдоу ахәыҷқәа. Афонд «Ашана» аҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп аҵаа бабаду дхазҵо ахәыҷқәа ашықәс ҿыц азы ҳамҭақәа рыла реиқәыршәара. Доминик иааишьҭыз асалам шәҟәы афонд ахь иаашьҭу 100 инарзынаԥшуа асалам шәҟәқәа иреиуоуп. Ахәыҷқәа асалам шәҟәқәа, мамзаргьы авидеонҵамҭақәа анаҳзаарышьҭлак аамышьҭахь, ҳара иҭаҳгалоит Instagram, мамзаргьы Facebook, ҳара ҳсоциалтә даҟьақәа рыҟны. Инҭаҳгалалак ашьҭахь ҳара ҳацклаԥшуеит, аҭак ҟазҵо дгәаҳҭоит, насгьы инанырҵалак сара сҵаа бабадухар сҭахуп анырҳәалак, ҳара ҳақәшаҳаҭхоит, ҳарзыԥшуп аҳамҭақәа анааргалак. Иҟаӡам уажәазы ахәыҷқәа аҵаа бабаду дызмам иҭаҳгалахьоу рҟынтә. Ашықәс ҿыц аламҭалаз аҵаа бабаду дырҭаараны дыҟоуп згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа. Уи атәы здыруа Сариа Кьышьмариа-ԥҳа лан длыцны, лысалам шәҟәы лыманы афонд «Ашанахь» дааит. Лара алейкоз ҳәа захьӡу ачымазара бааԥс лыман, ахәышәтәрақәа зегьы дырхысны лгәабзиара шьақәлыргылеит. Аха макьаназы анализқәа алҭалоит. Ашықәс аҩныҵҟа схы бзианы имҩаԥызгон, убри азы аҵаа бабаду иҟынтә ҳамҭас саҳәоит аҩны зцу акьанџьа Лол, лҳәоит аилҟьа Сариа. Сара есышықәса асалам шәҟәқәа сыҩуеит, иахьагьы абас исҩит, исҭахуп исзааугарц акьанџьа Лол аҩны зцу. Сгәыӷуеит, иасҳәаз аҳамҭа исзааигап ҳәа. Сара асахьаҭыхра даараӡа сазҟаҵоуп, иахьа ишәысҭысхит аҵаа бабаду. Аҳамҭақәа иманы даауеит. Хәышықәса анысхыҵыз уи аара исцәалҵӡомызт, аха сдуха-цыԥхьаӡа уажәы иаҳа сеиӷьхо иалагеит ссахьақәа. «Анашана» зцу акциа афонд «Ашана» акыр шықәса ҵуеит имҩаԥнагоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны аҳамҭа иаҳәахьаз ахәыҷқәа рахьтә аӡәгьы даанымхаӡац. Ҵыԥх асҭыԥҳаи аҵаа бабадуи ахәыҷқәа рыҩныҟақәа ирызнеиуазҭгьы, сынтәа аныҳәа аиҿкаара даҽакала иазнеит афонд «Ашана» аусзуҩцәа. Аурыс драмтеатр аиҳабы Ираклиа Реваз-иԥа Хьынтба атеатр ахь ааԥхьара риҭеит, ҳаргьы ҳаӡбеит абри атеатр апредставление анахәаԥшлак анаҩс аҳамҭақәа рызнаҳгарц. Убри азы ари ҿыцроуп сынтәа, сгәы иаанагоит, даара иргәаԥхап ҳәа апредставление иахәаԥшны, нас аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи рыхьӡқәа ҳәаны аҳамҭақәа дыркыр, уи дара даараӡа ргәы иахәап, акырӡа иргәалашәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ирацәоуп афонд «Ашанахь» аҵаа бабаду иааигахьоу аҳамҭақәа, урҭ зегь рыԥшәмацәа ирзыԥшуп. Иҟоуп мышкы ҩыџьа-хҩык аҳамҭақәа аанзыжьуа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп есышықәса ари акциа зҽалазырхәуа, ахәыҷқәа рыцхраара есымша иазыхиоу Арда Дгьыбиаԥҳа. Сынтәа лара аҵаа бабаду изыԥшу згәабзиара уашәшәыроу аӡӷаб хәыҷы лзы аҳамҭа лырхиеит. Ари акциа ҳара ҳхы алаҳархәуеит сыԥшәмеи сареи есышықәса. Сынтәа ҳара ҳамҭа лаҳҭоит Камила Квирнаӡе. Уи аҳамҭас иалалхит караоке микрофон. Аҵаа бабаду иаарласны илызнаигоит уи аҳамҭа. Акьанџьақәа, амашьынақәа, ахаамыхаақәа, ацқәа, еиуеиԥшым ахәмаргақәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа макьаназы афонд «Ашана» аҟны ишьҭоуп. Асалам шәҟәқәа зегьы рҭак аныҟаҵахалак ашьҭахь, ахәыҷқәа ргәыхәтәы нагӡахоит, уи даҽазнык иарҵабыргуеит аҵаа бабаду дшыҟоу, ашықәс ҿыц еснагь анашанақәа ишраамҭоу. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.